Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe. Molweni. Namhlanje sizawufunda incwadi ye-Exodus yeshumi elinesine. Sigqibele kwi-Exodus weshumi elinesithathu, amaSirayeli egxothwa phaa, aphuma kakubi phaa. Kwachitheka igazi lama-firstborns aseyiphutha, umzi nomzi wawusenza isijwili. Namhlanje kwivesi yokuqala sizawuva uYehova ethetha noMoses. I-heading yethu ithi amaSirayeli awulwela ulwandle olubomvu, Exodus 14. Wathetha uYehova kuMoses wathi, thetha koonyana bakaSirayeli ukuba bajike bamise intente phambi kwePihahiroti. Wathi uYehova mabajike, andinto sebephumile behambile bonwabile, kwathiwa njena baxelele uba mabajike. Bathi bawugqiba bamise intente zabo, ngoba kaloku iindlela zikaYehova ayizondlela zethu. Itsho Isaiah 55 verse 8 uthi his ways are not our ways, his thoughts are not our thoughts. Ithi ngesiXhosa, iingcinga zam ndinguYehova ayizizo iingcinga zenu, iindlela zam ayizizo iindlela zenu. Wayeyazi into wayeyenza uYehova xa esithi mabajike. Wayefuna ubonisa uFaro namayiphutha ukuba unguYehova. Wayefuna bamhloniphe futhi bamazi ukuthi unguYehova. Wayengekagqibi ngabo, bona babecinga fanele ugqibile kwezaa zibetho, kanti sizawubabonisa. Verse 2, verse 3 wathi uyakuthi uFaro koonyana bakaSirayeli badidekile ezweni entlango ebavince. Wayefuna vele bacinga fanele uba hayi balahlekile badidekile entlango. Ifuna nje kwanento wayezixelele nje ukuthi ufuna uyenza uFaro ezawumenza bangazamlibala. Nakuwe kunjalo uYehova uzawukubabonisa abalwa nawe iintshaba zakho, uzawuzibonisa kokugqibela yena. Qina ukholo lwakho maliqine, ukhathalela wazi yonke into yakho uba ujongene neyiphi into. Kokugqibela yena, umaxhoba ayakhawuleza empilweni yakho. Ivesi yesine athi, ndoyenza lukhuni intliziyo kaFaro, abasukele ndizukiseke ngoFaro nangempi yakhe yonke, azi amayiphutha ukuba ndinguYehova. Yenje njalo ke uyava ke ngoku. Wathi njena laa ntliziyo yakhe bendiyenze yalukhuni, athi isezawuba lukhuni udlula. Athi ndisezayenza ibe lukhuni ukudlula. Bebecinga fanele uba bendiyenze yalukhuni, makame usezombona kakuhle uba ndinguYehova uThixo wakhe, umdali wezulu nomhlaba. Ayifuna umfundisi ilesi, neentshaba zakho ziyafuna ufundisa ilesi. Ungazilweli, uzawulwelwa nguYehova. Verse 5 waxelelwa unkanoziyiphutha ukuba abantu babalekile, yaba yeyimbi intliziyo kaFaro neyabakhonzi bakhe kubantu, bathi siyenzeni njani loo nto. Ngoku waxelela ukuthi abantu bamkile. Kwakukhanda ingqondo le yakhe isebenza ukuthi abantu abamkile, kwavuka inkhohlakalo. Kwathiwa njani hayi abaziwayo, ngoobani abazawusebenzela, ngoobani abazawusebenza izilipsi. Babe sebeqhelile amakhoboka, babewazi amakhoboka ukuthi azawuyenza yonke laa nto ngelesa sandla sakhe senkohlakalo. Kanti uYehova uyabona, kukho ilizwe elimjongileyo uFaro. Yonke leyo odibana nayo, iliso laYehova liyabona.
awedwanga kodwa ngxaki zakho. Lomyalela namhlanje weExodus 14 verse 6, bayibopha inqwelo yakhe yokulwa. Uyava ngoku phezu kwayo yonke into kwezazibetho ezenzekileyo, phezu kwayo yonke ezazichotho, phezu kwaba bantwana bafileyo abafe kabuhlungu, kodwa ngoku uFaro salandela. Ungacingi fanuba xa uphumile eyiphutha umamkele uYesu, cinga fanuba kudlulile, utshaba luseza kulandela. Xa wamkela uYesu kufuneka ube namandla uzisondeze kuYesu nelizwi lakhe, ungasuki kuye, uthembe ilizwi lakhe, usoloko ulifunda njalo, ngoba utshaba luyaplena ngasemva kwakho ukuthi umamkele uYesu Kristu siseza mlandela kakhulu. Xa wamkela uYesu kufuneka wazi into ukuthi intshaba zona sezabalandela kakade, siseza kulandela. Nala maSirayeli usezawubona elandelwa zintshaba zabo. Numelela namhlanje uthi nca kuYesu, dwala lamadwala, qhawe lamaqhawe, ungasuki kuye. Verse 7, wabopha umthwalo, wabopha amahashe okulwa ukuthi mabalandele ngoku kuyoliwa amaSirayeli. Verse 8, uYehova wayenza lukhuni ke inhliziyo kaFaro ukumkani waseYibhithe, wabasukela oonyana bakaSirayeli. Baye oonyana bakaSirayeli bephume ngesandla esiphakamileyo, babehambe kamnandi kanjani bezixelela into ukuthi hey, emveni kweminyaka 430 saze saphume eYibhithe. Oh Lord, you are wonderful, you are wonderful. Kanti utshaba luyalandela uFaro, uyeza uyalandela. Verse 9, amaYibhithe abasukela enamahashe onke eenqwelo zokulwa kaFaro nakhwelwayo akhe nempi yakhe, afika kubo bemise intente ngaselwandle ngase-Iphi-Hahiroti phambi kweBhabhiloni. Verse 10, bafika nyani ke, bafika amaSirayeli esamele. Verse 10, wasondela uFaro, bawaphakamisa amehlo abantwana bakaSirayeli. Bathi xa bephakamisa amehlo naye uFaro boyika. Emnandi ke xa begqiba ukoyika njalo bakhala kuYehova. Iyasifundisa nathi lo yoba xa sijongene neengxaki ezingaphezu kwamandla wethu masikhale kuYehova, sikhale kuYehova ngomthandazo, sicele yena ukuba le ifuna ukuba umncedise kuye. Wendicela amandla kuwo, singazilweli. Verse 11, boyika kunene bakhala oko. Iverse 11, bathi kuMoses, kungokuba bekungekho amangcwabana eYibhithe. Uyava into yokuba ngokuba bathe bathi bawabona amaSirayeli boyika, bathandaza, bacela kuYehova bekhala. Ngoku inoba babona nathi sibona ngathi uYehova akasivanga kakuhle, simbona ngathi nje naye akakhathali, kanti uyakhathala. Yiyo loo nto ngoku sebekhalaza, sebayacomplaina ngoku. Kanti ithini? Ethi kuPhilippians 2:14, uApostle Paul ethetha nalaa cawa yaseFilipi, ethi njena abantu mabayeke ugramblish, no grumbling. Do everything without grumbling. Eli lizwi luzokuthetha nathi uba nathi masiyeke ukuthi xa sithandazile sicinge fanuba uYehova keva, sibe sithi kwemveni koko 5 minutes ngoko siyakhalaza into ukuthi ayenzeki le. God is not a man to lie. Asifundeni apha eyoba ngoku asithandaze ukudlula ucomplain. Asingathi sakugqiba uthandaza ngoku sibe sicomplain.
i-grumbling ayizusisebenzela, izasithatha ukholo lwethu sasityhafise ugrumblisha. Ngoba xa sithandaza uvile maxhoba ayakhalaza. Akhalaza ngoku ukuthi uMoses busaphi kakade uMoses busaphi. Belibele into ukuthi njena apho bavela khona bekungemnandanga, bebehlala kabuhlungu, bebesebenza kanzima. Endaweni yoba ngoku nathi endaweni yoba sihlale simthembile, siloko sifundile ilizwe lakhe, sithembe ilizwe lakhe, into yoba ebethe sithembe izithembiso zakhe, ukuthi iBhayibhile inezithembiso. Ebethe uzoba nam kodwa uphelo, I will be with you until the end of the earth. Utshilo uJesu. Verse 12. Verse 12 basakhalaza verse 12. Wathi uMoses ebantwini verse 13. Musani ukoyika, misani nilubone usindiso lukaYehova ayakunenzela lona namhla, kuba amayiphutha lawo niwabonayo namhlanje anesayi kuphinda niwabone naphakade. Yehova uMoses wabathulisa, wabona into yoba njena ngoku sebekhalaza ngoku sekuphelele ukholo ke ngoku. Xa sesikhalaza ngoku ukholo luphelile, wathi nina thulani nje, wathi nina thulani, lamayiphutha niwabona namhlanje asobe niwaphinde niwabone. Egyptians you are seeing, you see them no more. Oh, hallelujah. Qinisa ukholo lwakho namhlanje. Wathi verse 14, wathi uYehova uza kunilwela ke nina niyakuthi cwaka. Loo ngxaki yakho, eso zilimo zakho ujongene nazo, eli lizwi verse 13 verse 14 uthetha nawe, kwezo ntshaba yithi cwaka. Zikhona izimpi, amadabi angafuni uba uzilwele khona. Awafani amadabi. Akhona owabona into yoba la afuna uba ndithi nca kuYesu Kristu. Awuwedwanga ke namhlanje na, uthi yithi cwaka. Uye kusoloko ukhalaza. Ithi cwaka uthi cwaka. Ucwaka wakho kukuthemba ilizwe lakhe, ucwaka wakho kukufunda ilizwe lakhe. Eyokuthi uzandilwela kwabalwana nanko. Otsho uthi yithi cwaka, ube noxolo, ube peaceful. Kaloku uzonda abantu, uzonda wonke umntu. Abahlekayo ngoku awusazwani nabantu abahleka. Babehleka ucinga fana bahleka wena, bahleki wena, bahleka into zabo. Wena yithi cwaka, uthembe amaqaba yakhe, thembe ilizwe lakhe. Unawe awedwana, uza kulwelwa yawo, uza kulwela. Wawalwela abafana uShadrach noMeshach noAbednego, nguye lantona oza kulwela ke. Wawabona abafana zange bakhalaza, abafana bamaJuda. Bathi asoze siguqe, nawe ungaguqi. Bathi asoze siguqe. Wathi even if akasikhuphi kulo mlilo yawo, asuzuguqa. Nawe ke nelizwe liza kuwe namhlanje into yoba suguqa, uza kulwelwa Yehova kwezo ntshaba. Ungazoyiki, ungoyiki. Ukoyika kwakho makukudibanise noYehova. AmaIsrayeli enze kanjani? Athi netabona iintshaba zawo uFaro namaYibhithe neenqwelo zokulwa, bakhala kuYehova, bathandaza. Into yokuqala abayenzayo leyo ihlakaniphileyo, phambi koba bakhalaza. Sukhalaza ngokusuka.
Inkosi kakhulu. God bless you. Yomelele size nelo lizwi lenkuthazo ku-Exodus 14 namhlanje. Into yokuba njena uyazi ukuthi uYehova uza kulwela. La manye iphutha akungaguqi kuwo. Sowuphinde wabona uYehova uza kulwela. Sizoqhubeka kwiveki elandelayo. Sizawuqhubeka. Inkosi kakhulu. God bless you.